Henry M sa hapon, Henry M sa morning hirit, Henry M sa Pinky On. Tutok lang sa DCGB, Punagas Tabanggi. La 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 la. Henry M in the morning, Henry M sa hapon, Henry M sa morning hirit, Henry M sa Pinky On. Tutok lang sa DCGB, Punagas Tabanggi. La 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 la. Again. Kami si GB, la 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 la. La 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 la. Again. La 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 la. Good morning. Much love drives a man insane. You broke my will, but what a thrill. Goodness gracious, great balls of fire. Pilipinas. Good morning. Great balls of fire. Tindog na. Terindog na po, Chief Ramiro Tanay sa tuyang partner sa Newsroom News Director Mar de la Cruz sa News Haluan, Chief Reporter Jimmy Nasima asidan sa iyang mga pag-iriba dyan, Alar Mario, Karen Ala, Joshua Bino, Angel Mustaza, Sindio Marbien sa Maribela, Boy Mata, ang mata ng DCGB sa kalsada hanggang po kitang 7 o'clock in the morning. DCGB, mga tugang, good morning po sa inyong gabi. Ano kumusta? Ayos na? May tada pa o dain na? Doda ko, garigwa pa man gayon. Mga tulong aldaw yan, hanggang 4 na aldaw. Gari igwa pa. Mga sarong simana pa kayan? May na problema na kita ka. All the time, mga morning heritors, maray na aga po sa ito. Sabi ay wala. Pag-una ko igwa si Kuan, wala pala. Good morning, tabi. Sa mga kuan natin sa mga sa mga kay Busing Leonito Gaviria, Good morning to the people of Albay have already sabi niya, good morning Busing. The people of Albay have already spoken. Have already spoke. Mabuhay po kita ka, boss. God bless us all. Yan, tama. Shake my nerves and you rattle my... Sige. Kumusta po sa tuyang mga birthday greeting? I-text lang po sa 0928-777-5548 0966-03003. Mamaya, papasadahan natin yan. Nasa linya muna ang mga marhain na bareta, mga tugang dilipuso sa inyong programang Morning Hirit. Aramon tadaw ang mga good news. Mga tugang marhain na bareta sa pagkaaga. Une, ang marhain na bareta. Marhain na bareta. Mga tugang sa Morning Hearing. Ang mga pagkaon da mga tugang o pag-inom nin mga pagkaon na yellow ang color may benepisyo sa tuyang salud. Yellow colored spice siring da tabi mga tugang sa pagnamit kan curry blend. Asin po mga tugang sa Asia nagagamit kita ki medicinal properties. Siring po sa turmeric. Turmeric ha. Yan naman nag-ususo ang turmeric sa kan mga panahon sa labat man sa
turmeric. Pero ang turmeric kaya baga yellow ang color, di ba? Ang salabat, so ibang klaseng kwan, ibang klaseng laya, di ba? Traditionally, pinagagamit na po ini bilang blood activator. O talaga. Ang turmeric daw is traditionally used as a blood activator, pain reliever for joints, as in liver and gallbladder cleanser. Yan. Biko lang ta. Ang turmeric na tabi, traditionally, pinagamit bilang blood activator. Alam ko ng pagbikol kan blood activator. Pangpawara nin kulog sa tuyang mga joints. As in siring man sa roda tabing liver and gallbladder cleanser. Pangliniga, cleanser pala niya. Napatunayan mga tugang sa pag-aadal na ang benepisyo kan prevention kan blood clots, nakakabawas nin inflammation, nakaka-increase nin bile secretion, lowering cholesterol, as in possibly preventing certain cancers. If you are taking, kung nag-inom ka databi kan sinabi ng turmeric, iyan databi mga tugang nakakatabang para maray ang bulos kan sa tuyang dugo. Yan Pero, but the rest databi sabi di keep the flow going by using turmeric in food or taking it as a supplement. Yan. Pwede pala rin ka magluto. Pwede pala rin ka magluto na ngayon. Kung anong mga pagkaon, mga tugang ang pwedeng isabay ang turmeric, bako lang tabi lang iyang piginom. Pwede ka lang pala na mga pagluto sa mo isabayan, mga tugang para kita, mga tugang magkaigwanin marhay na blood flow. Sinsiring man, nakakatabang po para sa mga problema niya to sa satuyang lawas. Iyan po ang mga marahayin na bareta, mga tugang sa Morning Hirit, digdi po sa DCGB. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Alamon na, mga tugang ang mga bareta kasabay si Karen Ala. 24 minutes makalipas ang alas 5. Karen, good morning Karen. Yes, good morning, VP. Matapos ang pagsirbisa ni natapos pa sa ng midterm election, nakatutok naman ngunyan ang DepEd Region 5 sa Regional Concentration Training kang gabos na mga atleta na qualifier o maralaban sa palarong pambansa ngunyan na bulan. Kapatid iyan, VP, sa luway-luway na pag-arabutan na kan mga atleta hali sa manlain-lain na sports division sa mga probinsya kan Bicol Region. Puon ka sa hapon, digdi sa Albay Central School. Sa pakipaghurong kan DCGB News kay DepEd Regional Sports Coordinator Francisco Dexter Season, sinabi kaining sa aldaw mismo na ini, nakatalaan ang pag-arabutan kan gabos ng mga delegasyon hali sa probinsya ng Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Masbate, Sorsogon, pati na ang iba pa sa Albay Division. Ngani na punan ang mahigot na pag-insayo para sa mga kawat na ilalaban kan mga ini sa palarong pambansa, aron kan arnis, archery, athletics, badminton, chess, gymnastics, table tennis, taekwondo, wrestling, wushu, basketball, baseball, sepak takraw, asin na softball, pati na VP and volleyball. Talagad sigun kay season, may mga kawat aron kan football, futsal, asin swimming, nagigibuhon ana concentrated training sa ibang lugar o probinsya sa kadahilan na nakabas ini kung sa iniyaon ang sa indang mga trainer. Mientras tanto, matiriner ang mga delegasyon digdi sa Albay Central School pagkud ng Mayo 19 o 20 asin dire-diretso na iyan VP-han ni Malarga pasiring sa Lawag, Ilocos Norte kung sa indigibuhon ang palarong pambansa na mapo sa petsa 24 pagkud 31 kan bulan na ini. Antang tikla na una naman na mabaralikan inidigdi sa kanya-kanya nindang probinsya sa petsa 1 na kan Hunyo. Yan, tabibitian report, Karen Ala, DCGB. Salamat Karen Ala sa report. Tuloy-tuloy ang mga balita. Al Armario nasa linya. Good morning, Pading Al. Anong latest? Morning, Bade. Teamwork, entry kan gobyerno lokal, asin kan Bicol Party List, ang mga development na mangyayari digdi sa Legazpi City sa mga masunod na bulan asin taon. Iyan ang direksyon ngunyan kan Legazpi City pagkatapos kan eleksyon kung saan
si Mayor-elect Hisham Ismail naging bagong boses kan mga Legaspeño na makapot sa renda kan Legazpi magpoon sa Hulyo. Sinabi ni Ismail na daiman kaya kon pondo sa nakan syudad asahan sa mga programa asin proyekto kundi iyaon na suporta kan gobyerno nasyonal sa paagi kan Ako Bicol na yaon man matukaw sinda Congressman Saldico asin soon to be Congressman Giraray, Mayor Attorney Pino Garbin Jr. Siring sa mga inot naman na pahayag ni Mayor Garbin, nakalatag na ang mga programa sin proyekto kan syudad sa sayang administrasyon ngunyan. Ipagkapadago sa sanay ni Mayor-elect Hisham Ismail asin yaon all-out support an Ako Bicol Party List na koneksyon duman sa gobyerno nasyonal. Iyan pa niya, bukalas ka na informasyon, digdi sa nawas, Alarmario, DCGB. Thank you, Paring Al, sa report. Maasumir mga tugang ang mga gabos na mga elihidong official niya to magpoon sa Kagawad hanggang sa dosing senador June 30, 12 noon, tabi of June 30. Yan, kaya yan tabi ang poon, mga tugang kan sa endang functions. Kaso hapon, si Joshua nagbalo na mag-interview sa Mayor-elect kang Legazpi City. Pero sabi kay Joshua, sa agan na nga niya ako mapa-interview. Sa agan na dangon niya na aldaw, mga tugang mapa-interview si Mayor-elect Hisham Ismail, mga tugang sa Satuya tabi na programa. Kaya abang-abangan nito taon na kung ano po ang magiging mga pahayag, mga tugang kan elected Mayor-elect kan Ciudad de Legazpi, si Mayor Hisham Ismail. Mientras tanto, Jimmy, nasa linya. Jim, good morning, Jim. Yes, BP, maray na aga sa mga parantabay. Sa mga dagdag manyatong istorya, maduwang simana na nagpaparadakol ang presensya kan langaw sa mga barangay, araw kan digdi sa Banaw, mantang igwaman kitang nakaulay, pati inaskan na i-experience man ang parehas na sitwasyon. Kaso hapon, napahapit ang DCGP nyo sa sarong kaunan sa nasabing barangay, dispiradong ipigistorya sa DCGP nyo kantag sa dirikan tindahan kung saan bilang mga pagkaon, mga paniraan sayang paninda na problema siya dahil sa haros duwang simana ng perming malangawon yan sa sayang kaunan. Matatandaan ka ito na eksperyensya na digdi ang siring na problema ngunyan pakalis ni nagkapirang taon nagbabalik sa liwat ang dating problema kung saan ang pinagdududahan tabi bibi posible hali na naman ini sa darakulang manukan sa kataning na barangay na yuan binugsakan kung kaya ang plano paabot sa liwat ini sa mga nanunungdan, opisyal, asin departamento na pwedeng mag-reparo o mag-aksyon sa problemang ini sa nasabing mga barangay. Yan, bipian sa tuyang mga dagdag na informasyon sa pangaran yan kan PYC Enterprises. Yes, Mr. and Mrs. Marisa and Raul Calio. Thank you very much. Yes. Sa maray na serbisyo manungod sa pag-transmit niya to kan sa tuyang mga nakakalap na informasyon. Iyon. Okay. Jimmy Natalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Thank you. Uy, 5:30 na oras, mga tugang, sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Aramon ta na daw, mga tugang, ang latest na mga report sa Lado Nacional. Paling Mar, go, go, go. Good morning, BP. Good morning sa mga talantabay. Headlines ko niyan. Presidente Bongbong Marcos nagapilar sa mga bagong lider ka nasyon na maging bukas sa agrangay kang publiko. Mga kandidato sin partido sa natatapos sa ng 2025 national and local elections, 5 aldaw para baklason
ang campaign material sigun sa COMELEC. Okay. Pag di nagsunod, kakasuhan daw. Yan. Oho. Kisan mabaklas? Pwedeng madiskwalipikar. Kisan mabaklas pare? So, kandidato. Aso kandidato. Pero Okay. di ba sa Albay, kasunod ma si Andy Marbilla, fight na sa grupo niya pag tarangkas kan mga nakakurotay sa tinampo. Masupod ngaya-gaya, Sir Mar. Yes, totoo. Kasi ba, hapon na lang ako si Pading Al, si re-elected councilor Ato Valladolid, nagtanggal na naman sa Southern Barangay. Oh, dapat araw Nagtubak ko lang talaga. supposed niya pigtanggal, pati sa iba. Oh, dapat araw talaga kaya. Yeah. Kung dahil na kayang personality, so sinugunin nang magkutay kan bago mag-election. Patanggalon man. Yes. Alright, DICT, dahil na-monitor na hacking as in phishing sa sistema kan COMELEC. Oho, okay. Honoraria ka mga paratokdo, di pa siguro na ma-receive tulos matapos ang eleksyon. Full alert status mantenido sagot sa may proklamar na ang gabos na nanggana sa eleksyon 2025. Aha. Dating Presidente Digong, pinoklamar bilang alkalde kan Davao. Yan. Oho. Siya mayor mo yan. Oho. Nasisay daw sa bagay kung saan may, anong magiging proseso na pa di? Si Bastian maasumir Matukaw muna, ano? O, siya ang Vice Mayor. Yung vice mayor adi. Oho. Maasumer man sutap na siya duman na vice mayor man. Nya. Davao City. Yun. Okay. Pagiging dominant political party sa Kamara de Representantes, pugol pa manggiramay kan lakas sa CMD. CHR, mo mga innovative effort kan COMELEC sa pagpapadalagan kan 2025 midterm election. Oho. Sitwasyon manungod sa election-related fake news, critical po manggiramay sa kung na natatapos ang canvassing sigun sa DICT. Mantang PT Forms, in-report ang nangyaring harassment sa nagkabilang membro kan media durante kan eleksyon. Oho. 28 na kaso ng vote buying na risto kan PNP sa kutsal daw ng eleksyon. Bureau of Immigration nagpatanid sa peking dokumento na tigagamit sa love scam. Pagkusog sa giramay kan oposisyon sa Senado, tiglalauman kan sarong senador. Iyan. Oho. Alright, so far VP ang mga advance nga na pagkaaga, mantang nagpapadagos ang canvassing kan mga boto para sa senador asin sa party list. Tiglalauman na sa maabot na petsa 17, kaining Mayo, mapuunang magproklamar ka mga manggagaranas sa nasyonal na mga kandidato ang National Board of Canvassers. Oho. Kan pa di ano? Sa mga party list, dakuron man sa buto mga nagkakaroon party eh. list, 55 pa lang na party list ang dapat na lumaog. Pira pare? 55. 55 So, pero sa presente, ikuha ng anom na nakakasiguro na nin tulo hanggang 2 posisyon. iyo. Okay. Tulo hanggang doon posisyon. Oo. May ruling pala sa Supreme Court na Na? maski dahil ka maka 2%, pwede kang makaukupa ng 2 posisyon. Kaya dahil nasa 6 spot na ang Alco Bicol, Oo. makakakuha na sila ng nakakasiguro na ng Dua. 2 posisyon. Ayun. So, Kuan pala ano, yung mananggad Akbayan, Dutertio, Tingog, Forpis, AXIS, Ako Bicol. I rin that. Oswag Ilonggo, Solid North, Trabaho, Sibak, PPPP. Oo. Salbatana, ano? Ayan. So, kung may anong yan, Oo. may 47 pa. Pag naka 1 million ka pa, sigurado yan? Assured na yan, ba ano? Maski ka di, less than 1 million? Sigurado ka ng, maski ka di ka maka 1 million, may saro ng, Tukawan. siguro ka na, oh. Yan, okay. Kaya may mga nakalaog. Ang nahiling ko duman na suprintada duman sa pag-analyze, duman sa mga maralaog pa, Oo. nakakabitso ang probinsyano. Ayun, oo. Is ultimong napangaranan duman. Okay, good. Alright, Oo. so yung BP, mga dance ko niyan, Pagyan Kampiwais Enterprises, hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Caldijan. So, ako sa Tigas Rilpe, sa radyo TYT niyan, kung nagpasabing konektado ko ang maski tayong load. From News Space, ini po si Mardila. Good morning! Yes, yo. Ay, pade. Balikin daw tabi ako padikan so 12 senators na tabi. So, 12 senador ta. Alam mo na tapos Sige na daw. lang so... Hanap ka na dyan sa imong sekreto. Ano doon nangyari ni kita? Ano no? Maluyaan. Garapipirot pa ninig bulang kristal ko.
Ang ganun niya, napiktado. Atrasado ang pagbukas. Iyo ano. Paano daw ini? Oni pa di as of 9 p.m. ugaring ini. Besa na, okay na, ako na. Di. Ako na. As of 9 p.m. ugaring ini, 9:21 p.m. Yan, as of 9:21 p.m. Ang nangingenot, mga tugang sa IEU dahil na pa man naghihiro, Bongo, mga tugang ang top notcher. Ikadua po si Bam Aquino, ikatulo si si Senador Bato de la Rosa, ikaapat si Erwin Tulfo, Kiko Pangilinan, Rodante Marcoleta, Tito Soto, Pia Cayetano, number 9, number 10 Camille Villar, number 11 Lito Lapid, number 12 is Amy Marcos as of 9:21 p.m. Yan. I do not know kung may mga pagbabago pa ini, pero ang percent daw ini o na kuha na ini o na resultang ini. Amy Marcos, adi, Amy, adi, ilingon nindo sa mga naura sa survey, dahil man ano, nagkabaraliktad sa survey na may peg para sa survey nga, etc. Nagkabaraliktad, adi. Nagkabaliktad baga ilingan na. Ako unexpected ko si Bam Aquino maging number 2. Si Kiko Pangilinan, di ba? Ilingan ito. Si Bato Perming nasa survey man ito, nasa top 5 sa survey. Ang grabe ang mga analysis ko niyan kan mga political analyst, si Senador Bam Aquino, naging number 2 siya. Si Kiko Pangilinan, ang hiling mga tugang kan iba, nakatuwang so pig-upod na mga millennials buda sa mga Gen Z voters kay Bam. Buda sa ropa ang analysis kaniba nahiling ko kasubanggi sa mga national television. Ang analysis kaniba ini databi pwedeng apodon mga tugang na protest votes. Protesta da ini mga tugang kontra sa administrasyon ni Presidente Marcos. Yan ang sabi, no? Dahil duman sa posibleng namimento na impeachment ni Vice President Sara Duterte. Yan ang iyang analysis kaniba. Yan ang analysis kaniba na nagkahiriling ko sa banggi, mga tugang sa satuya tabi na mga national as in international news organization, national organization sa Pilipinas. Angel Mustasa. Ano ang latest, Angel? Good morning, VP. Good morning sa imo. Good morning. Tawagin mo, VP. Iyo. Gari may kwan yan. Gari diyan naman kan, ano may hagalig pasalubong? Nagdudangog siya sa imo, VP. Aluyon ba, Ang tagal ngayon, mami. Okay, sige. Go ahead. Sa mga dagdag bareta, VP Henry, makalilis ang matrayumpong kondukta kan eleksyon sana Lunes, Mayo 12, ipinaragirumdom ni Commission on Election Albay, Provincial Election Supervisor, Attorney Maria Aurea Bobunaw, sa mga kandidato sa 2025 national at local election na magsumitir kan sa indang Statement of Contribution and Expenditure o SOSE on or before June 11. Itinawanin doon ni Attorney Bunaw na ang pagsumitir ng SOSE sarang obligasyon kan kada kandidatong nagdalagan sa eleksyon. Yes. Naman o daog. Yeah. Ana dai masunod sa nasabing deadline and pwedeng matauwanin sanction arog kan pagmulta o di ka makatukaw sa pwesto para sa mga nangganang kandidato. Nanubong sa VP Henry na tingog ni Attorney Bunaw. Manalo. Ito ko nagpapuli pag kampanya. Sa nagbayad ka ng COC at hindi ka nag-withdraw, prior sa naka-COC. Kailangan po kayo mag-survey na legend. Ang Statement of Expenditure. Mag-survey sa expenditure. Kaya sa opisina namin, kung saan ka lang natawin siya po. Ano manalo, kailangan mo. Mga schedulist, social dito. At kung lobby, hindi ka nag-qualify, hindi po kayo nag-qualify. Aha. Joshua. Angel? Yan na. No rin ang kuan deadline sa pagsumiter kang SOSE? June 11. June 11. Haloy pa man ano? Para sa mga basta tama ka naman daog nanggana kay pan mo magsumiter kan sa imong statement of
election Contributions of and expenditures. Yan. Kaibahan pala ni PVP Henry, halimbawa, nag-file ka kan COC, pero dahil ka naman nagdiretso na magkandidato. Kasabay. Kaibahan, kasabay ka po. Unless dahil ka po nag-file ka kan su withdrawal kan sa imong kandidatura. Ayun. Pero kung nag-file ka withdrawal, di ka naman ma-file. Apo. Ayun. Okay. Sige. Good. So, Aram mo yan, pag di ka nakasubmit tabi, Angel, ground yan for disqualification. Election Yes, offense yan. VP. Di ba? Apo. Election Kaya offense yan. ang pagiramdum kan COMELEC, saro da inis sa ibang polisiya ang pagmantinirman Oh. kan transparency as in accountability sa paggamit ng pundo kana nakalihis sa kampanya. Okay. So yan Geek Henry ang marugod ka nga barata halos sa luwas Angel Mustaza GC Jagini. Salamat, Angel, sa report. Hali dyan sa luwas. Okay. Si Henry M. Ang lalaking Good morning, amigo. Melvin. Ay si Kwan. Jim. Tabi. Ang sa tuyang kauron mo niyan. Kumusta tabi, Bosing? Kumusta ka mo? Kumusta ka dyan? Marahay-rahay ganyan ta Oh. na ano man kan kay itong so ano ba ganyan kaya nasikat na so, sikat na issue man yan so paipit Ikaw mo, di ka mong forecast sa pag-uran kay Paipit. Wala mo na di. difícil mag-focus ano kaya delikado kita bata na sa gobyerno Pwedeng mawarang ka mong trabaho. yun nga nito Oy, Migo, seryoso. No rin si Alexis mabalik. Katuya sa ng luwa. No rin. ano BP nasa Manila siya Yun da, naglarga da. Oh, di ba pala ito nagbubuto? Ade? iyo po doon siya nakarehistro Oh, bota pagbalik niya pala da, gano'n nakalib pa siya, mga sarong simana pa. iyo haloy ka mong day Ano, magkakauron da kami pala. Juna, halabaon man nga niya ko. Yung ngani nga niya. magtaga ako na po nun mga sana sa personal na Pagtaga, churchak na sana di. Sarok ka ba na? Okay. Sige, Migo. Go ahead, Tabi, sa latest forecast. Iyo po, marahay na aga sa mga paraan tabay kan DCGP para po sa latest forecast hindi sa Bicol Region. Ano, padagos po kitang maa-apektuhan kaining Estrelis Usuduros na halik-digdi sa dagat Pasipiko. So iyo po inang madara sa tuya kay mainit na panahon asin maalingahot. Asin posible man itong mga binagdaang pagpuran na kung minsan may kaibang pagkikirat asin pagkagudol na mas salangkaw ang tsansa pag abot kan hapon sundo sa Banggi. Kung yan BP, sa laog kan sa tuyang area of responsibility, wala man kitang namomonitor na LPA o Bagyo, pero iguawit ang nahiling sa satellite na cloud cluster duman sa east kang Mindanao, so padagos niya to ining monitor asin matao kita yung mga advisory manungod sa nasabing cloud cluster kaya padagos po na magantabay sa mga abiso na tigpapaluwas kan pag-asa. So manungod man po duman sa tuyang kadagatan magiging banayad man sa natin sa moderato ang sa tuyang pagpukol nasa 0.6 sundong 1.5 meters ang pig dalaw man niya itong taas kang balod o ukol. Ang sa tuyang temperatura pinakahababa nasa 25 degrees Celsius. Pinakahalang pa posibleng umabot sundong 34 degrees Celsius. Sa tuyang forecast heat index naman din sa Legazpi City, pwedeng umabot yan sundong 41 to 42 degrees Celsius. Duman sa station pa sa Via Daraga, nasa 39 degrees Celsius, asin duman sa Bio Ginobatan, pwede man umabot sundong 40 degrees Celsius. So nasa manggirala na yan. Ang iba kaya nasa danger level kaya padagos po na magdaraki pa yung pagmaluwas tan sa tuyang mga harong. So yan lang po ang sa tuyang update para sa kamugtatan kan sa tuyang panahon. Halit po dito sa pagpasa Dios Legazpi. Jaime Bordales po sa liwat marahay na aga. Salamat, amigo. Mabuhay ka mo dyan sa pag-asa. Paitan po, kain mabalos. Salamat. Yan tabi mga tugang ang latest na forecast sa magiging kamugtakan kang panahon. Ayos ha. Wala kita mga tugang kikuan, wala kita ngunyan kay ano man ang mga mainit na
problema sa weather system. Sa tuya tabi na palibot. Hello, good morning. VP, good morning. Morning, boss. Magayon mga itong mga analysis Oho. kan nangyari, especially so digdi sa sa senatorial slate. Opo. So, nadangog ko so analysis ni Guido, Guido. Sa kwan sa ano nga na yung research? Okta. Research. Ano sa mong prominenting nagluwas na ano nga sa election ta? Oho. Itong failure kan mga kamote celebrities. Anong kamuti celebrities pre? So mga celebrities na Nag-endorso? so mga nag-run. Ang paguna ko sa mga balingoy celebrities, kamuti pala. May kamote riders. Baga. Kamuti. Okay, anong sabi? Pero itong very notable na nangyari ngunyan. Another is so mga political dynasties na nag-crumble. Iyo. Dakul yan. Yes, In yes. fact, so sa Cebu nga ni. Oo, bago ang gobernador sa Cebu, bago ang gobernador sa Cebu. Si Gwen Garcia, baga? Yeah, correct. Nadaog siya ni Barry Cuatro, who is relatively unknown. Yeah, David Bidto. Oo, dakulaon na bagay yan. The same sa mga ibang area sa Pilipinas. Buda pare, masingit ako sa iyo madali lang. So mga nagkarandidatong, mga senador nagkarandidato sa lokal na posisyon, congressman Buda, nagkadaraog? Di ba? Yung nga ni Tabi, oo. Oo. An analysis po ng mga experts. Dakulaon ang nagpapil niya na eleksyon are millennials and Gen Z. Gen Z. Yes. Generation Z, di ba? So, iyan ang crumble kan mga political dynasties. Diit mo niyan. Yeah. Pero dahil na wake up. Gusto sabihin, so Gen Z and millennials nagsasabi na magpasana ka mo kay political dynasty law. Political dynasty law. Kami ang madali sa Indo. Iyo man ang dali. Iyo man ang Iyo ang ina-anticipate kan mga trapo. Iyo. Pati sa mga sikat-sikat na mga artista baga. Dahil ito na hiling na point na ito. Take the case of Dan Fernandez. Iyo. Naiko po. So mga sikatan doon ba sa... Siya nakadaog sa iya. Sul Aragones. Yes. So duman pa rin sa Quadcom. Ali. Iyo tabi. Nagkadaraog sa mga mataramon duman. Adi. Nakulo nagkawarara si Kimbo. Nyan, daog si Kimbo. Wara, So, ito, saro na pinming high blood nugad. Si Craps. Si Sai? Paduano? Susaro. Si Abante. Sarok man ito. Si Abante. Di ba? Nagkaurula baga. Adi. Siling susan ang tao talaga. Pero sige nga, fight nga kamo dyan. Dakul so unexpected na nangyari ngunyan. Unexpected mga trapo. Yes. Dahil sa Gen Z and millennials. Yes. Oho. So, pareho tabang ang mga boomers. Haloy ka ng pagkasabihan na magboto kay intelligent. Yes. Ngunyan nangyayari niyan pa dito. Dakula, mas kinaling ko mananggal sa igapang sarang political analyst. Dakula ng faktor sa Gen Z Boda millennials? Voters? So, iba makino na lang. Diba? Kita ngayon mga boomers, dakulan mga swing vote sa tuya eh. Ang mga, basta, gano'n pa ngayon masabutan pa masyado. Kulang na daang puwersa. Pare, karibok sa mga ayan, baka may tuk-tuk dyan, baka may pahabol. Okay, sige, bye-bye. Kamay na pagnangga na ngaya, may kasunod pa. Tigalat ko. Tukuyan. Okay, bye-bye. Tabi, may hapot ako. Itong sose, is this a public document? Yeah. Public document, ang nare-request yan. Pwedeng mahilin yan. Ayan na nga po. O nga rin, hindi ko ipapadegar na naman pigpapublish gayon, pero saron sa mga official legal documents. Gusto ko ko na Mahiling? so ginastos. Ah. Sa
Iyo di. Istorya, dito yun ang ginasto. Hapon tanong ang Comelec kung pwede siyang i-publish, kung publish yan o ang publiko, ang publiko, bigo, pwedeng maka-access ka yan. Diba na ako maging history man ini na dito yun ang ginastos ko sa winning candidate. Okay. Okay. Nagkako na naman ang point mo, sarawayon ka. Okay. Sabi ako sa imo. Yeah, May sarong na use na letters kan alphabet. Oo. Aram mo tabi ang sentence na yan. Gire ko masyado kabisado yan The quick brown fox jumps Over the lazy dog. Oh. Iyo di. Gabos sabi na alphabet letters. Yan na di. The quick brown quick fox brown fox jumps over the lazy dogs. Yan. Iyo di. Paningit sabi. Okay, thank you, Miguel. Thank you. Or, yung pala niya gabos na letters ka na alphabet, yan na, the quick brown fox jumps over the lazy dog. Joshua Bino! Ano ang latest, Joshua? Anong latest? Paningit sa Morning Hirit. Magayon ako ito na paningit ni Kuana. Magayon ako itong paningit ni Joker, Pero dagdagan tanong sana. Kung parang duman ang gabos mga tugang na alphabet sa sentence na ito. Ano pare? Yan ang dapat mong gibuhon pag nag-aaral ka mag-type. Oh, ayo adi sa typing sa Kapos keyboard. yan. Iyo adi. Kaya itong picture ano kan father ko, Oo. yan ang pigpapa-type sa kuya. Iyo no, the quick. Yaw na sa gabos. Yaw na gabos. Kaya gabos na goramoy mo, magagamit mo. Saan laga? Sa yan pa di gabos pala gura mo, magagamit mo diyan sa keyboard. Are. Okay. Ayos. Itong dagdag na karaban sa morning hearing. Yung man today. Sabi kan texter ta, good morning Henry M. Correct po ito na sinabi sa imo kang caller mo. Kompleto alphabet yan. Ay, pareho kan experience ni Pading Mar. Kan kaito may lesson bagahen na typing. Nag-eskwela nga na ako kay typing lesson kaito. 1980s. Iyan po ang picturo sa imuya kaito sa typing lesson. Ako nag-adal man akong typing. Sino ko naalala akong typing? Kaito may typing 1 and 2 kaito kami. Again sa Bicol College, kaito may typing 1 and 2. Dapat sa typing, ang sabi kang instructor may kaito, dapat gabos na fingers nagagamit niyan puon sa ining ano nga na English kan pinakasalit na pinky na ginagora mo pinky, ring finger, tall finger, pointer, buday ni mga tugang ini kayang kwan ining hintuturo ay ining thumb. Ang purpose kaya duman sa tab yan baga na space, yan na space bar. Yan na space bar. Ang purpose kan diyan ang sa space bar sa typing kay ito gamit ang typewriter. Bako nakita baga ang space bar ta uning hintuturo, di ba? O kung bako ining middle finger, yung space bar ta na pigpipindot. Ang turo kansa mo kayto, ang space bar, iyan tabi na kuan ining sa thumb. Yan ang space bar. Lalo na ngunyan ng keyboard sa computer mga malamoy. Kaya ang saro sa nahiling ko na pinakamakaskas mag-type mga tugang si Tong Kasi. Kayto kang ako student reporter ako kayto. Student reporter ako kayto diyan sa Philippines Broadcasting Network. Sa kayto baga may radyo na DCRC. Kayto diyan ako nagpo na student reporter. Siyan si Tong Kasi sa admin iyang kayto. Salbata ng kaskas kan magmakinilya. Makaskaso ng makinilya ka nitong Kasi. Wala sa professor ko kayto sa typing na nalingawan ko si Madam Suri po. Sa babae makaska. Deka maday naghihiling si Praber sa kuan naghihiling sa keyboard. Ang pighihiling niya lang supig babasahan niya, pigbabasa niya, kukupyaw niya. Kasi siya nagiling sa makaskaso nonon. Iyo tabi man ang gadira de. Sabi kan texter ta kay to baga sa typing lesson typewriter pang gamit iyo inot pig tuturo. Oh, pareho pala kaya pala si Pading Mar. Si papa niya si papa niya mag-type arog man kay to. Good morning Henry M.
Correct po yan na sentence na yan. Yan po ako nakaakon mag-type. So, instructor ko kayo, pag di ako kami nakakaakon, pigpipilsian ko na mo ini. Sa totoo lang, di ako nakaakon na magamit ka ng mga fingers na sa keyboards, gabos. Sa ini baga nga, alam mo, ESDF, alam mo dyan sa keyboard, ESDF, etc. Iyan ang mga words na iyan, may corresponding fingers yan. Kung anon matama duman sa keyboard mo, na parte kan guramoy mo. Dahil pwedeng uning sa tuo mo, nakabaralyo duman sa wala. Diba? Yan ang mga dagdag na karamana sana. Good morning, nag-adal man tabi ko, typing 1 and 2, kaya gabos na guramoy ko, naghiro pag-type. Yun na nga ni an manay test open niya. Maray ka pa. Ako ugari, si Kapitan, Manites, open niya. Good morning, tabi sa imo ha. Sabi ni Kapitan Toy, padi, ako naturuan ka ito na bako sana sa typing, nagagamit ang gabos na muro. Tidak sa pag-ilusyon. Ano man ang pasira mga Kapitan Toy, de ko ma-relate ang muro sa pag-ilusyon. Ade, di ba na-experience ni Kapitan Toy bako sa typing, sa pag-ilusyon? Pero sa totoo lang mga to, dahil lamang ko nakaukod ka na nga ina gabos mong fingers, gagamiton mo dyan sa keyboards. Dahil nakaukod ako ka, sa totoo lang. Nagsaralbidan ang kamot ko. Hanggang mo yan, pero mo yan, nanakudan ko so sa right side kang keyboard, iyo man ang right side kang, ang right ko na hand. So sa left side, iyo man tabi ang left hand ko. Ang tab ko nga na yan, space bar, ang tab ko ning muro. Ining tuturo. Tuturo kan sa mo, kampanahon, ang tab, ining so thumb. Good morning! Bantog na typing school, kayto ang New Premier House of Printer. Mga kabigaw ang tagsadiri. Ang teacher miss si Miss Redempta Andes. Magayon na babae. Yan. Ako tabi, nag-adal piano, kaya lang nagparalaba ako. Wara na. Galing muna. Para nagpigturan si Joker kay piano. Sa kakalaba niya, nawara. Ang piano baga iyo, ining fingers, may kanya-kanyang designated keys. Diba? Yan po nagdag na karaman sa Morning Hirit. Brought to you by Joker. Paningit sa Morning Hirit. Joshua Bino, ano ang latest hali dyan sa luwas? Kamin, Joshua? Yes, Bibi. Good morning. Good morning sa mga paratabay. Sa nagdag niya itong bareta sa likod kan mga nagbubutwa tabi baga dipendring mga impormasyon nin kariribukan, may mga nagpapasuruhay, may mga insidente nin pambabadilgadan, may insidente nin mga pangaharas. Alagad nagtutubod ang mga kapulisan dito sa Bicol Region, ang Police Regional Office 5 na naging smooth as in matrangkilo ang kondukta kat eleksyon dito sa reyon. Inisusog sa nagluluwas na pahayag na Police Regional Office 5 kung saan susog sa pahayag kini ang triumpo kat umilaging eleksyon digdi sa rehiyon. Iyo na pinag-attribute maninda sa atab na naging preparasyon kan mga kapulisan asin ang efforts kini na pagkipag-koordinar sa manlain pang mga partner agencies asin na komunidad. Nakapag-deploy na Police Regional Office 5 din sufisyente o kaya magkakarigong bilang ng mga personahes sa manlain na parte ka na rehiyon. Kayo na nagsiguro ka na makusog na presensya ng mga kapulisan lalong-lalo na sa nagkapirang areas o kaya mga estratehikong lugar. Ang proactive strategy ini ka na mga kapulisan susog sa pahayag ka na Police Regional Office 5 nakula ang naging katabangan para makapagprebentar ng mga criminal activities asin marikasman na pagresponde sa naman na klase ng mga insidente na nagbutwa ka nakaaging aldaw kan eleksyon. Kung kaya darap ka ini, pinasalamatan ni Police Brigadier General Andre Perez Dizon
ang regional director kana PNP Bicol ang collective effort kana gabos kan mga kapulisan, partner agencies, maging kana komunidad. Sigun sa iya ang triumpo kana uminaging eleksyon, kumbaga iyo ang dara kana pagkasararo kana komunidad. Asin ang commitment niya to para sa katrangiluhan kana rehiyon tagkod sa uminagi ang eleksyon digdi sa Bicol. Alagad sa ibong kay ni Tabi dito Henry, siyempre igwa man giraray ng mga nairestrong mga insidente, pero ang mga ini susog sa tahayag mga isolated incidents man ini, dahil mga kaso ni vote buying, particular digdi sa Camarines Sur, na yung under investigation naman yan, asin pinagmabalitar na kan mga otoridad, bantang igwa man ng tuwang election-related incidents na record tuman sa probinsya kan Masbate asin sa Camarines sa Norte. Kung kaya sa ngayon, yan ang pagpasalamat na Police Regional Office 5, particular na ni Police Brigadier General Andre Perez Bison sa pagtatarabangan dahil sa pagtumod kan mga kapulisan digdi sa rehiyon, naging smooth sa dalagan kan eleksyon, asin naging matrangkilo ang uminaging tinalian digdi sa rehiyon Bicol. Yan tabi dito ang nagdagdag ng istorya, Joshua Bino. Salamat Joshua sa report. Hali po dyan sa luwas. Nailing ko na so connection pa lang kang ano yan, kan pag-ilusyon. Sabi ni OGM, ni pala ang connection. Ang prinsipyo pala ng tabi mananggad si Premier sa pag-ilusyon. Kung maluyaan sa imong imot, dapat maliksang kamot. Ano man ang pala na, no? Kung maluyaan sa imong imot, maliksang kamot. Kung maliksian kamot mo, dapat sabayan mo man kimedyo silensyo sana sang imot. Pero paminsan, magayon na ang ara mo, maliksi na ang imot, maliksi pa ang kamot. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Figaro, Figaro, Figaro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Always number one, always DCGB, alas 6:05. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta. Albay Governor-elect Noel Rosal formal nang naipproklamar kan Provincial Board of Canvassers. Comelec Albay nagpagiramdam sa mga kandidato sa natatapos pa sa ng 2025 national as in local elections na magsumiter kan sa indang SOSE bago ang Hunyo 11 ngunya na bulan. Mga paratokdo sa Bicol Region na nagservice sa eleksyon, inapod na buhay na herwe ni DepEd Bicol Regional Director Gilbert Sadsad.
Sa lado nasyonal, Presidente Bongbong Marcos nagapilar sa mga bagong leader kang nasyon na maging bukas sa grangay kan publiko. Mga kandidato asin partido sa natatapos pa sa ng 2025 national and local elections, may 5 aldaw para baklason ang campaign material sigon sa COMELEC. Sa ibang nasyon, kandidatong alkalde sa Mexico, gadan sa pambabadil. Business News, 20 pesos kada kilo ninbaga sa kadiwa centers asin mga lokal na gobyerno, pero limitado sana sa mga vulnerable sectors asin 30 kilos kada bulan para sa lambang pamilya. Health News, epekto kan pagpugol kan pag-ihi. Aramon. Detalyes, mga tugang kan mga bareta niya to sa lado lokal, formal na po na naiproklamar si Albay Governor-elect Noel Rosal. Bago ang proklamasyon, nagkaigwanin argumento ang kampo ni Rosal asin gubernatorial candidate na si Congressman Joey Salceda. Ini matapos maglatag din motion ang legal team ni Salceda na suspenderon ang proklamasyon ni Rosal dahil sa pighampang na kaso asin pending na disqualification case. Mientras tanto, matapos madangog ang mga mag-inibong na lado, nagdesisyon ang Commission Electional Bay na iproklama si Rosal bilang iyo ang nangganang gobernador kang probinsya sa katatapos pa sa ng 2025 midterm elections. Pinanginutan ang proklamasyon kang Provincial Board of Canvassers sa mapamayon ni Albay Provincial Election Supervisor Attorney Maria Aurea Bubuna. Sa may koneksyon, mga tugang na bareta pamanigiraray, piglinaw kan Commission on Elections na isindang naresibi na man nakasuguan. May kinaraman sa suspension in proklamasyon kan mga nangganang kandidato sa rehiyon. Paliwanag ni COMELEC Bicol Director Attorney Jean Valesa na solamenteng naresibi kan opisina yung suspension hali sa First Division as in Second Division para sa tulong kandidato. Alagad, day mananggana sa ginibong eleksyon. Katakod kainin ay proklamar na kasudma ang gabos ng mga kandidato na nailihir sa manilain na posisyon sa Bicol Region. Nangapudan mga tugang si COMELEC Albay Provincial Election Supervisor Attorney Maria Aurea Bubunaw sa gabos na kandidato sa katatapos pa sa ng 2025 national as in local elections na magsumiter kan sa indang Statement of Contributions and Expenditures o SOSE bagong Hunyo 11 ngunya na taon. Sigon kay Bunaw ang pagsumiter kang SOSE obligasyon kan kada kandidatong nagdalagan sa eleksyon nang ganaman o daog. Sinabi niya na pag-utob o anday pag-utob sa nasabing deadline, pwedeng magresulta sa mga sanctions, siring kan multa o dahil makatuko sa pwesto para sa nangganang kandidato. Inibilang pagsunod sa regulasyon kan COMELEC na mamantinir ang transparency as in accountability sa paggamit kan fundo kan kampanya. Dagdag, mga tugang na mga bareta, hali po dyan sa lawas kay Baan Mega Force Patrol. Report kasabay si Al Armario. Ako, Bicol Manggaray ang lalauman para may pagpadagos ang planong patubig halidigdi sa barangay Buenavista, Canligaspi, pasiring sa kataraning na barangay sa Godaysan. Dahil nangyari ang plano kutana ni Christopher Kitoko na mag-isyang regular na congressman kan Segundo Distrito, kaya may problema ang budget para may pagpadagos ang planong ini. Napindyente ang proyektong ini dahil na veto ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos ang budget na para digdi, kaya nakalatag sa naman o nakabot sa naman digdi sa barangay Bangkirwan ang Darakulao na tubo halin sa barangay Buenavista. Mahalat pa ng panibagong budget sa sunod na taon. Last quarter pa kaining 2025 ang budgeting kan Gobyerno Nasyonal, kaya sinda Congressman Saldico as in incoming Congressman Attorney Pino Garbin Jr. Mangiraray ang lalauman na masolusyon kani para matupad ang pangarap kan mga taga-southern part kan Legazpi ang sufisyente as in malinig na tubig hali sa barangay Buenavista. Alarmario, DCGB. Alas 6 G's oras mga tugang sa Pilipinas. Mientras tanto, Jimmy nasalita, may dagdag man na report. Konsideradong matrangkilo asin matrayumpo
ang mga preparasyones kan Philippine National Police para sa katuyuhan na maging matrangkilo ang nakaging eleksyon kung sa'y na-realisar man ang ini digdi sa Albay sa pamamayon ni PD Julius Añonibo. Patunay kay ni Puraber durante asin pagkatapos kan eleksyon haros ang mga hipatura ni na pulisya dahil nga ni mga laman ni mga blatter durante kan kasagsagan kan eleksyon dainin mga related na o election related complaints. Nangyari ini dahilan sa haros may kooperasyon ang lambang saro asin mga peace lovers ang mga albayanos kung sain bagay na ipigpapasalamat kan pamayukan PNP digdi sa Albay as natural pasalamat sa Diyos ang mga albayanos ninuli sa dainin nakulugan, dainin buhay na nadanyaran dahilan sa politika kung sa indikasyon ini na ang Albay naging generally peaceful ka nakaaging Mayo 12 eleksyon. Mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mga paratokdo sa Bicol Region na nagserbi sa eleksyon, inapod na mga buhay na herwe ni DepEd Bicol Regional Director Gilbert Sadsad. Detalye kang report kay Angel Mustaza. Ang mga paratokdo ang tunay na buhay na heroe sa makabagong panahon. Inian parte ka na mensahe ni DepEd Bicol Regional Director Gilbert Sadsad sa mga paratokdo, non-teaching personnel at mga school officials sa indang epektibong pagserbi sa katapos pa sa ng national at local election kan Mayo 12. Sa official Facebook account ni Sadsad, ipinahayag niya ang nasabing mensahe kung sa ina sa iyang pigsaluduhan, pinasalamatan na sin pigrik binisar, ang sarong dakulang papel sa nasabing mga persona na pigampanan ka nakalihis na eleksyon kung saan ipigbuhis kay niyan sa indang buhay, warang katurog asin grabe ang tanglay, alagad kung minsan pigdududahan pa kan nagkaperang politiko asin mga taga-suporta kaini. Alagad sa ibong kaini padagos indang sa indang pagutog sa mandato na magkaigwarin patanos, matrangkilo, matrayumpo, asin honestong perilian sa Bicol Region. Mga dagdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB News. Mientras tanto, Karen Ala, may dagdag man na bareta. Nakasubaybay naman ang matakan publiko sa posibleng pagbukas na kaining bagong Peñaranda Park anuman sa mga aldaw kan bulan na ini digdi sa Old Albay District sa Hampangkan Capitol. Matatandaan na kan mga tumingalikod pa sa ng aldaw kan bulan na ini nakaulay mismo kan DCGB News ang project engineer kaining parke na si Engineer Richard Manzano kan DPWH 2nd District Engineering asin sinabing bubuksan sa publiko ang bagong Peñaranda Park mga pagkatapos-tapos kan eleksyon sa kadahilan na halos nasa 90% labi na alestado kan nasabing parke mantang tapos na ang eleksyon, may posibilidad na piga-preparara na kan ahensya asin kan gobyerno provincial kan Albay ang aldaw sa formal na pag-turn over kaining Peñaranda Park na sinabing gigibuhon ngunya na bulan katakod kaiyan tigsisikap na kan DCGB News hagadon ang lado kan DPWH at ni Gobernador Glenda Ongbunggao kung may komunikasyon na ang duwa sa magiging sistema budak plano sa opisyal na pag-turn over kaining pasyaran considering na may mga itigproklamar ng mga iluhidong opisyal sa probinsya ng Albay. Sisay ngunyan ang formal na marisibi kaini sa gobyerno provincial kan Albay Paran Ala DCGB News. Joshua Bino, may dagdag man na report. Ipapakusog na naman ngunyan kan Department of Health o DOH dito sa Bicol Region ang sa indang kampanya may kinaraman sa importansya kan pagkakaigwa ng bakuna kontra sa managlain na klase ng helang lalong-lalo na para sa mga aki, pados, asin senior citizen. At kung din kan pinakusog na kampanya sa immunization kana publiko, partikular naman digdi sa Bicol Region. Kung kaya ngunya na aldaw,
Mayo 14, 2025, magpuhon alas 8 ang pagkaaga, gibuhon ining second Bicol Immunization Summit. Gibuhon ini sa Vela Hotel, digdi sa Barriada, sa Gugon, siyudad kan Legazpi. Dakol na mga bakuna na libreng pigatao sa nasabi ng ahensya na makukuaman kan publiko sa pinakaharaning mga health center sa malalain na komunidad. Digdi sa Rehiyon Bicol, ehemplo kayo na bakunang BCG, bakuna kontra hepatitis B, pentavalent, pneumococcal vaccine, MMR, siring man ang OPV at IPV o ang bakuna man proteksyon kontra sa polio para ini sa mga hakik na mga edad 0 to 12 months, mantang para man sa mga senior citizen, pneumococcal asin influenza vaccine para sa mga hakik na babae sa edad 9 sundo 14 anyos, iyo man ang HPV vaccine o ang protection man kontra sa cervical cancer, bantang para sa mga bados, iyo ang tetanus diphtheria vaccine. Ang mga bakunang ini libre nga pwedeng makuha ka na nasabi ng individual sa saindang mga community health center. Dagdag na Mareta, Joshua Bilo, PCGD. Oras Pilipinas, 17 makalipas ang alas 6 din morning. Magbabalik po kami sa iba pang mga mainit na bareta sa Lado Nacional. GB News Express. News Express. GB News Express. Ako nga pala si Rose. Itong bunso ko, 2.5 months na. Kaya andito kami sa health center para sa kanyang second visit. Pangalawang turok niya ng pentavalent vaccine, OPV at PCV. Libre lang naman ito sa mga health center. Kaya sa mga kapwa nanay tulad ko, punta na sa pinakamalapit na primary care provider. Tandaan, wais pagkumpleto ang bakuna ni baby. At ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, Ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Kaya ano pang iniintay nyo? Ang love ng moment, gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. GB News Express. News Express. GB News Express. Padagos kitangon yan mga tugang sa Lado Nacional. Inako mga tugang ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos
ang naging resulta kang halalan 2025. Maski pa, dain na koakan sa iyang mga pigsuportaran na senador ang 12-0 seat sa Senado. Sigon kay PBBM, nakapili na manuaan kan mga lider na madangog asin masimbag sa problema kang nasyon, arog kan inflation, issue kan trabaho, asin korupsyon. Siring man siniguro kang presidente na daiman ng gana sa iyang mga kandidato na nagpapadagos pa man girarayan sa iyang trabaho asing misyon para sa mga Pilipino. Inumo ni Marcos ang mga dai sinuwerte na kandidato sa ipinahiling na kusog nin buot asin pagsulong sa serbisyo publiko. Nagalaom si Marcos na madangog sa agrangay kan mga namanuan ang mga bagong ilihidong opisyal anuman ang sendang partido para sa mas marhay asin mauswag na Pilipinas. Tinawan doon kan Commission on Elections sa COMELEC nin 5 aldaw o tinawan kan Commission on Elections sa COMELEC nin 5 aldaw ang mga kandidato para baklason ang sa indang mga campaign materials. Sigon kay Director John Rex Laudianco na ini ang tagapagtaram kan poll body na pwedeng mahampang sa election offense ang sisay man na daing magsunod sa siring na direktiba. Sinabi kan COMELEC na padagos na ipinapautob ang Section 30 kang Resolution number 11086 na nagataon ng 5 aldaw para halion ang kandidato o partido ang sendang campaign materials. Partikular na pipahali kan COMELEC ang mga election propaganda materials na nakalakop sa endang tinampo. In kaso dahil magsunod, pwedeng mahampang sa disqualification ang mga nangganang kandidato. Nakatutok ang task force baklas para panimbagon ang mga ini. Naging epektibo ang preparasyon kan Commission on Elections sa COMELEC asin Department of Information and Communication Technology o DICT sa mga technical procedures kan midterm election. Sinabi ni DICT spokesperson Renato Paraiso na daing na-monitor na anibinugtak na 24/7 Threat Monitoring Center kan gobyerno sa pagbalong hacking o phishing sa mga sistema kan COMELEC. Nagpapahiling maninin makusog na mensahe kan gobyerno para sa mga nagbabalong isabotahe ang eleksyon. A pesar kaini, may mga na-monitor ang DICT na nagpapalakop ng fake news. May kinaraman sa eleksyon. Halimbawa, digdi ang nagsasabing nailipat ang petsa kan eleksyon sa Mayo 10 embes na 12. Asin ang pagpapalakop ng deep fakes kontra sa o mga defects kontra sa nagkapirang kandidato. Makaskas man ining naaksyonan kan gobyerno asin pig takedown ang server kan nagpapalakop kan sinabing salang mga informasyon. Ipasiguro ni Senador Sherwin Gatchalian sa Commission on Elections sa COMELEC na marisibi tulos kan mga paratugluan sa indang honoraria ngunya natapos na ang eleksyon. Sigon kay Gatchalian, importanteng masiguro kan komisyon na maitaon ninda sa eleksyon ang oras na magkanigong o sa tamang oras ang sa mga paratuglo na nag-serving poll workers kan eleksyon. Sinabi kan senador na magkakanigo sa ng akoon kan mga paratuglo ang pinakahalangkaw na pagsaludar gikan sa bilog na nasyon. Nakikisumaro man ang senador sa mga Pilipino na nagpasalamat sa mga paratuglo para sa endang serbisyo asin pagsiguro kan padagos asin matanos na pagkondukta kan 2025 midterm elections. Magkakanigo sa nasigon kay Gatchalian ang pagmidbid na ini dahil apwera sa pagmulde sa mga masunod na henerasyon. May kakonsideran man sindang frontliner sa pangataman kan sa tuyang demokrasya. Istorya sa luwas kan Pilipinas, makalipas lang kay ni GB News Express. GB News Express. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suite
Sagmi, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piodoran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises Peña Building, Rizal Street, corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. GB News Express. GB News Express. Mga tugang baretang unyan sa ibang nasyon, gadan matapos pagbabadilon ang kandidato sa pagkaalkalde sa nasyon kan Mexico. Nagkonduktaman kan sa iyang campaign rally si Yesenia Lara Gutierrez. Ang kandidatong alkalde kan Veracruz State kan ini pagbabadilon. Mantang busy ini sa pagkipag-abrasa sa mga supporters kan biglang nadangog ang mga putok nin badil. Kinundinar ni Mexican President Claudia Sheinbaum ang insidente. Kasintulos na ipinag-undin ka ini ang masararom na investigasyon. Business News. Mga tugang nagpuo na po na magbakal o magpabakal. Nagpuo na po na magpabakal nin 20 pesos na kada kilo na bagas kasudma Mayo 13. Ang pigpapabakal na ini sa iba-ibang kadiwa center sa Metro Manila asin mga lokal na gobyerno. Piglinaw kan Department of Agriculture na solamenting mga nasa vulnerable sector sana asin limitado sa 30 kilos na bagas kada bulan ang pwedeng bakalon kan lambang familia. Sana all. Sa Health News, aramon ta daw ang epekto kung kita mga tugang nagpupugol sa pag-ihi. Alayan kay News Director Mar de la Cruz. Good morning, Pading Mar. Good morning, VP. Ang pantog o urinary bladder o puson ng sarong individual kayang magtiponin sa kuduwang tasang tubig sigon sa mga health experts. Pero, dahil nangangahulugan na okay sana napugulan ini. Sigon sa mga eksperto, nagkapira sa mga posibleng mamatian kan sarong tao kapag nagpugol ninihi. Iyo ang pagkulog kang puson, primero, posibleng maraot ang pelvic floor muscles kan permihining gibuhon dahil na-overstretch o naiinat ang puson. Ikadua, posibleng mangyari ang kawalan ng kakayahan o difficile na paluwason ni
kumpirming pupugulan ang pag-ihi. Asin ang ultimo, ang pagkakaigo ng kidney stone o bato sa puson. Kaya abiso ka mga eksperto na mas marahay para sa sarong tao na mag-ihi sa oras na mamatian niya ini. Health News pang News by Smardela. Dahil iba. Thank you, Paring Mar. Kamugtakan kang panahon. Kasabay si Jaime Bordales. Iyo po, marahay na aga sa mga paraan tabay kan DCGB para po sa latest forecast. Hindi sa Bicol Region, padagos po kitang maaapektuhan kaining Estradis Isidorus na halidigdi sa dagat Pasipiko. So iyo po inyang madara sa kuya at mainit na panahon asin maalingahot. Asin posible man itong mga binagdaang pag-uran na kung minsan may kaibang pagkikirat asin pagkagudol na mas salangtaw ang tsansa pag-abot kan hapon sundo sa Banggi. Sa laog kan sa tuyang area of responsibility, wala man kitang namomonitor na LPA o Bagyo, pero igwa kitang nahiling sa satellite na cloudbuster duman sa east kang Mindanao. So padagos niya po ining tig-monitor asin matao kita yung mga advisory manungod sa nasabing cloudbuster, kaya padagos po na mag-antabay sa mga abiso na tigpapaluwas kan pag-asa. Manungod man po duman sa satuyang kadagatan, nagiging banayad man sa natundot sa moderatoan sa tuyang pagpukod na sa 0.6 sundong 1.5 meters ang dalauman niya itong taas kang balod o ukol. Sa tuyang temperatura, pinakahababa na sa 25 degrees Celsius. Pinakahalang pa posibleng umabot sundong 34 degrees Celsius. Sa tuyang forecasting heat index naman din sa Legazpi City, pwedeng umabot yan sundong 41 to 42 degrees Celsius. Duman sa station pa sa Via Daraga, nasa 39 degrees Celsius, asin duman sa View, Ginobatan, pwede man umabot sundong 40 degrees Celsius. So nasa manggirala na yan. Ang iba kaya nasa danger level, kaya padagos po na magdaraki tayong pagmaluwas sa tuyang mga harong. So yan lang po ang sa tuyang update para sa kamugtatan kan sa tuyang panahon. Halit po dito sa pag-asa Dios Legazpi. Jaime Bordales po sa liwat, marahay na aga. Salamat, Jaime Bordales, sa report mula dyan sa Pag-asa DOST. Sa pangaran, mga tugang ka nagsurat kan Bareta, ali po sa News Center kan DCGB News Director Mario de la Cruz. Katawang po dyan si Jenny Balyaran na sinang report kan Mega Force Patrol, hali dyan sa Aluan. Sendong nadangog ang GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Gusto niyo ng chance manalo ng 1 million pesos? Cash, motorcycle, o Ginebra jersey? Chance nanalo ko muna! Runs from March 15 to July 31, 2025 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in. Gin to win. Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Halina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth.
Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, Yes. ang lalaking hindi inuumaga. Thank you, baby girl. Salamaton. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Another baby girl. Salamaton po. Lokon si baby Jasmine. Mereka mga babae tadi dia punta baby Jasmine, baby Angel, baby Jenny. Si Jenny ang bagay ano. Bagay yung si Jenny na baby Jenny. Bagay yung tabi si Premier. Okay. Iyo di. Ugmaon si. Nata ugmaon katabi si Premier pag nanagugmaon nga na. Kuan Jenny. Wala ka, si Premier. Alright, o sige, mga tugang alas 6:34 na oras po sa naglalakaw-lakaw ako dyan sa baba, ta expected ko ginako labaon pa man sa commercial. Ito pa lang, wala ng commercial kita sa mga political ads natin, ha? Wala na pala. Alright, sige po. Bueno, o nitabi ang latest mga tugang sa pagkasenador para baka gusto nung maaraman tabi. Good morning kay Kuya Nongs. Kuya Nongs! Maray pa Kuya Nongs yan kami mamahaw taon-taon sa imo. Ano, pagkatapos si Jasmine. Jasmine, ay mo inabot sa pansit ka sa hapon. Na hapon, masiramon sa kay Kuya Nongs sa dampa. Ay mo inabot og aring. Thank you Kuya Nongs tabi. Sa diyan sa dampa. Sa breakfast ka sa hapon kan mga pagiriba. Tabi. Sa after kan sa tuyang election coverage, ya. Masiramon sa breakfast, may kumpate, may nito, may di ko alam nga pod gato hotdog, embutido, di ko alam nga gatong kasarabay. Buda may egg, ham ito so tong halaba sana na halipot sa hotdog, ganun nga kan halipot sa hotdog. Okay. Basta masiramon so kay riba. Salamat po, Kuya Nong, diyan sa dampa ni Nongs Buda. Thank you sa PYC Enterprises. Gusto ko lang skinless longganisa. Yan pagtara mo longganisa, yan. Skinless longganisa pala yun. Masira mo noon, ha? Thank you tabi, Kuya Nong, sa Nongs Meat Shop. Buda diyan sa dampa ni Nongs, yan. Diyan na, maray na agatabi si mo. Tapos, salamat po kay PYZ Enterprises, kay amigong Raul Calio. Raul Calio. Buda sa iyang misis na si Mrs. Marisa ba ito paring Mar? Marisa Calio. Madam, salamaton po sa indo ha. Itong nadadagong nindo na crispy voice, crispy signal ni Jimmy na salita, ito po mga tugang powered by PYC Enterprises. Yan, ha? Yan po dyan ang mga magagayon na VHF radio. Mabakal ka mo ki mga UHF frequency, high frequency radio. Yan po dyan kay PYC Enterprises, sa Orosite, Legazpi. Sa mga barangay, baga, madali pag may activity sa barangay, makaskas ang komunikasyon kon VHF ang radio, ang gamit kumpara po sa cellphone. Pumasiring ka mo dyan sa PYC Enterprises, ha? Orosite, Legazpi. Salamaton tabi sa suporta sa uminaging barangay elections, uminaging local elections, national local elections, tapos hanggang gayon sa maabot na panahon na nasuporta ni. Thank you tabi amigo Raul Calio. Yan, alright. Tapos sa tuya tabi na Bicol University interns nagsuporta po. Gusto ko lang i-acknowledge ning mga interns sa BU. Buda sa mga pag-iriba tatabi sa Southern Luzon Technological College Foundation. Yan, nasa tuya tabing mga friendship dyan sa SL. Tabi salamato na maray po sa Saindo. Si Sir Ace Dasal, buda si Sir na Miliena. So instructor nakariba tabi kan sa tuya na mga intern, mga teknika, mga estudyante po hali sa Bicol University, is LTCFI, ha? Eddie Miliena, Sir Eddie Miliena, asin po sa indang mga estudyante, sina po nagturuang para sa Tabulation Center, kang DCGB, tabi kaso uminaging 12 na banggi hanggang mag-aga po yan. Thank you tabi sa inyong duwa, sir. Duwang instructor sa ISL na pinadaradigdi. Thank you kay Ma'am Hanilet na Sureda ng ISL at saka lalong-lalo na kay Ma'am Rosemary Ray, ang sa tuya tabing presidente kang ISL,
sa pagpasubli kan sa muyang sendong mga computers digdi para magamit kan sa tuyang mga estudyante para po sa tabulation kaso pitsa 12 nabanggi hanggang 13. Salamat man sa mga interns natin sa Cat College, tabi, Sarah Brian, si John April, si John Lloyd, Michael Angelo. Yan tabi ang mga interns sa Cat College. Maski tapos sa Sinda, kasabay sa Bio, maski tapos na po sa Bio, boda so Cat College na mag-intern sa mga, nagbaralik Sinda, kanumi naging election, para po magsuporta sa Satuya Gabos. And thank you po pala, gusto kong i-mention tabi ang Rabax Animal Bite Center. Tabi nagpadara ki kuan si Ma'am Tet, nagpadara tabi ki vaccine. Nagpadara ng vaccine anti-rabies. Sa mga karaw lang. Ma'am Tet, good morning po. Nagpadara ki snakan, merindalan, tabi sa samuyang team, digdis po sa DCGB, merindalan tabi. Ma'am Ted, salamaton na. At saka si kasuhapon nagpahabol si Madam, si Tita Marie, sabi niya palang, garuday kung aram kong, garuday mo siya napamensyon, basta tawagin natin sa pangalan, Tita Marie. Yan, nagpadara po kay merindalan kasuhapon na pizza. Dakulon itong pizza. Nasiramon pati. Iyan ang mamakuakan mga day kasuhapon digdi. Mga konto dyan sa mga babae tadi sa newsroom ade. Salamat. Thank you tabi Tita Marie. Budak kay Ninong Romitan sa LCC. Salamat po sa bread and pastries na pinadara digdi tabi sa panahon kad election. Thank you po. LCC. Yan, salamat na maray para sa ini ang election din nakadakol tang pagkaon na di. Dakulunon. Salamaton pong maray. Tapos sa kuyang classmate kang college si Tess Rivera Nota. Yan, Ma'am Tess, classmate. Good morning tabi sa imo dyan sa Bicol Food Delights Catering Services sa Gogon, Legazpi City. Sinda po ang nag-provide nin dinner, buda lunch kan sa tuyang mga kami gabos tigdi po sa DCGB. Thank you tabi classmate Bicol Food Delights and Catering Services. Gusto kong pasalamatan si Pramerso nag-provide sa tuya ki internet. O karing sabi dyan sa den nang ipag-mention kami. Salamatan po kay Director Tut. Tabi salamatan na marami buda sa mga technicians na nagdirigdi nag-install tabi kang sa endang kan do kaya ang ginamit ming internet connection kaso coverage para may backup kami. Wireless buda, apod kan jing nasarota, wireless buda, sumay nakalinya, wireless and with wired, wired internet, yan, di ba? Salamaton po, na maraya, abo nga rin magpamibid kayo sa rotang, nagtabang sa tuya. Okay, salamaton, tabi, sa gabos, so mga deko na mention, pakabay nalingawan ako, salamaton tabi, sa gabos ninyong suporta sa DCGB, para po mga tugang sa tuya na election coverage. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Gayon. Congratulations sa mga winners natin. Tabi sa bilog na albay. Aron magayon sa nangyari kaswapon dyan sa Kapitolyo sa proklamasyon kan mga winners sa governor, vice governor, congressmen, board members, tabi, representatives, sa tulong distrito, and then sa mga board members sa bilog na probinsya kan Albay. May date na, mga legal questions, pero tabi, na-proclamar mangyari kasapon. Dito man mabasol so nag-question kan legalidad, sinda may diretso man na magibo, mga tugang kang siring na bagay. Pero, na-proclamar mangyari, so gabos na mga winners kasuhapon, mga tugang dyan po sa Kapitolyo. Alright, now, siguro ang pinitang maraman, sisay mga tugang ang mga pwede nang maiproklamar na mga senador. Anong koneksyon kan mga tawong ini na nanggarana mga tugang pag nag-asumir sila sa pwesto sa noon of June 30? Mahalaga ang papel kan mga senador tasinda mga tugang ang magiging impeachment judges. Impeachment judges. Aram taman sa nabaga na ang pag sinabing impeachment,
kakibat dyan mga tugang ang political, ano nga na, may term kan, may ginamit sila kan eh, may political, naliwang so exact term, pero kay pan po dyan mga tugang an political exercise nin sarong senador. Paminsan ang iba nagdesisyon ba ko man nga base sa merito kang impeachment, kundi ano ba nagdesisyon sa side ng political affiliations. Kaya importante ini na mga nanggarana, mga tugang sa eleksyon. Sa pagbaralikan ninda, mapuuna sinda mga tugang kan impeachment hearing, no? Bukod tra kay Vice President Sara Duterte, unless natapuson tulos kan presenting mga senador dyan sa Senado sa Pilipinas before June 30 an impeachment kontra kay Vice President Sara Duterte. Bako yung pading mahal. Takon din hindi matapos an June pa sinda magpuon. I mean, after sinda kan, ano yan, dito sinda matapos, ining mga nanggarana, mga tugang na mga senador, inan magiging impeachment judges. Pero kung sinda tapuson iyan na President Chis Escudero, Senate President Escudero, before June 30, ang magiging impeachment judges, ining mga presenting senador tangon yan, day paka-entra sa mga manggagarana. Sunanggarana. Pero sabi kan mga political analyst na nailing ko duman, ako daw man ako bako ko personal na opinion, pigiling ko sa banggi sa mga national television, hindi dang resulta kang eleksyon mo niyan, gari databi, sinyal din protesta sa politika, kung kaya mga tugang sa mga nagluluwasan sa mga survey na mga marayon, nagkaralaglag, buda sa mga, ano yan, na mga pigiling na, garo, parte ka na endorsed ni Presidente Marcos, nagkaralaglag sa iba. O sisay mo niyan dosing senador na nanginginotan. Number 1, mga tugang si Senador Bongo, top na chair. As of May 5:45 a.m., May 14 mo niyan, adi. 14 mo niyan. As of 5:45 a.m. kasubago, mantenido ni Bongo ang pagiging top na chair na senador. Ikadua, Bam Aquino. Ini si pinag-ururunan kasubanggi kan mga analyst. Napaano ita si Bam? Pirmi siyang nasa 10, 11, 11 to 12, 12 to 13 sa mga surveys. Mga tugang, pero lagman sa although sa Magic 12, biglang nag-alintuto siya, biglang mga tugang na naging number 2, top 2 sa allegation. Ang sabi, kan mga analyst kasubanggi na nagka-erling ko sa National sa Manila, dako lang na sa papel kang mga millennials, mga Gen Z. Ini mga voters ngunya na baguhan, ining Generation Z. Dako lang na sa papel. Kaya ang mga tugang biglang nag-number 2 si Aquino. Number 3, mga tugang sa pagiging top. Sure na ini. Hubato de la Rosa. Ini nagluwas man talaga sa survey. Ligara number 4 siya, 5, etc. Ang nagibok history, si Bam Aquino, din nagkasabay sa survey sa Magic 5. Wara siya. De la Rosa. Ining tulong ini, mga tugang, ang nasa ikaapat, si Erwin Tulfo. Yan. O di, si Erwin Tulfo, sa tabi ang, ano yan, uto bagang sarong Tulfo niya, natugang, pirming nasa top 6 survey, ili nga, uto, nasa 13 ngunyan or 14. Diba? Susog tabi sa latest na tali na ini. Kaya si Erwin Tulfo ngunyan, sure na ini na magiging senador, dua sindang Tulfo sa Senado. Si hermano niya. Hello? Hello, Good morning. Ang saro pa na luman, so Pinklawan baga. Sorry? Pinklawan, so kay Lenny. So kay Lenny, buda so kay Duterte. So Pinklawan, ang nakasaro duman nakapaalintoto kay Bam Aquino tapos kay Pangilinan. So kay Lenny, endorsement ni Lenny. 16 million, so ulit pa pala nito. Okay. Dahil ko suppose kang nag-analyze ba ka? Ni Vince ang pangaran. Iyo dahil ito susaro na nakapaangat duman sa duwa. So sa supporter sa Leni Robredo, buhay pa no? Yaon pa. Tapos si Bam baga pare. Solid vote pala nito. Si Bam Aquino, politika, kwan ini, campaign manager in Leni Robredo ka nagdalagan. Kaya solido pala nito.
ano. Kaya man ito, ang piglawan baga BP, kaya man na nagre-revoke. Iyo man. Pag ruminibo ka, tiradahon ka sa kan mga kan sa online. Hindi mo baga ito during election kang presidential election. Okay. Okay. Vote pa rin ito. Kaya duman siya uminangat. Di siya nagkaalo. Yes. Kaya sabi nga ni duman ni Atty. Vince, di nga ka mo para turubod ka na survey nan. Kasi nakulong nga yakan ang solid. Yeah. Hindi man nga nagluluwas. Yes, totoo. Okay. Sige, Migo. Salamat po na. Very good point. Alright, di ba? Yan tabi. Yan. Ang sunod, after Erwin Tulfo, mga tugang si Kiko Pangilinan. Wow! Dagat. Ito ang dagat. Narinig mo rin? Trending baga na. Gibog-gibog ang Kiko na inio. Ito ang dagat. Wow! Dagat. Yugo mo na, uminyo naman sa dahi kakisabaw na sa utong so, pagparabaras yung bagata, naghigop siya kisabaw, dahil man tuminama so, sabaw duman sa ngimot niya, pagparabas, ilinganan yung resulta kan, di ba? Nag-trending ba ito na, ito ang kama. Wow, kama. Ito ang parke. Wow, parke. O bako na surikol. Si Kiko Pangilinan, sure na siyang senador. Number 5 siya sa pwesto ngunyan. Ano pa ding Mar? Pare. Nagpagana dumanso. Kapag may Kiko, may Sharon. Gariyo adi. Kapag may Kiko, may Sharon. Pag may kainan, i-Sharon mo. Yung mananggat. Adi, kapag may Kiko, may Sharon. O rin ang ngunyan challenge sa iya, sa si Kiko. Ang plataforma niya, ano ito pala? Gutom, ano ito? Ang plataforma niya sa kontra gutom Pero the best man ang ito na, kapag may Sharon, kapag may Kiko, may Sharon. Pag may kainan, i-Sharon mo. Kiko Pangilinan, number 5 o number 6, sino? Rodante Marcoleta. Ining Rodanting ini, dako lang naman muya ka nita, actually, matali man abuga, matibayon man talaga siya. Sige, namidbidan ini kan dinipensahan niya si BP Sara buda sa mga ginibong hearing kang Quad Committee. Siya ang vocal na taga sangungo mga tugang kan mga kapwa niya congressmen up to the point that tinanggal siya bilang miyembro kan Quad Committee. Bako yung pa rin Mar? Hinali baga siya na member kang Quadcom pero may siyang salungat duman sa siya man ang taga-depensa kay sorry for the term. Pero yung pwedeng gamito na siya man ang gari kaapil ni BP Sara na para kontra duman sa mga Quadcom members. Number 7, nagbabalik mga tugang na senador, Ping Lacson. Si Ping, sa totoo lang, maray ang record ka ini. Inang senador na dahil nagkuaki, CDF kahit mga panahon, Countrywide Development Fund kan panahon. Pagkatapos kang CDF, pinalitan ki ang apod, pork barrel. Dahil nagkuha ki pork barrel si Ping Lacson. Tapos, basta gabos na mga benefits nin mga candidate nin mga senador, dahil siya nagkukuha ka ito, na pwedeng i-distribute mo bilang proyekto sa kada mo. Ang pagtubod niya, ang senador, ang trabaho ka, ang legislation. Abo niya magkuaki mga projects, abo ko nga dyan na matintaran ako. Number 7, tabi, as of now, Ping Lacson. Independente siya. Pero, pinag-adapt siya kang grupo ni Bongbong Marcos. Presidente Bongbong Marcos. Tama ba rin? Yan ba siya duman nakalista sa mga campaign? Yaon siya duman. Tabi, di ining top 6 na ini, I do not know si Erwin Tulfo, si Erwin, endorsed by Bongbong ini. Pero sa top 5 tabi, bako ini-endorse ni Presidente Marcos. Si Erwin Tulfo ang garo kasabay dyan. And Ping Lacson. Sunod, number 8 na position, Tito Soto. Mula apari hanggang hulo, baloko, tering. Yan. Senador Tito Soto. Ako saling ko, safe na ini. Safe na ini. Ang resultang pigbabasa ng mga tugang, 97.36% na. Senador Tito Soto. Ang nasa ikasiyam na pwesto,
Pia Cayetano. O ini ikon man ini endorsement ini ni Marco sa team yun konya team team BBM. Pia Cayetano. Tugang ini ni sulalaking senador si sengan ito. Si ano ini si sulalaking senador. Sengan ito pare? Alan Peter. Yan. Ang sarong pang BP, kaya naniwala ko sa'yo mo, siya hindi Mendoza baga. Iyo nga ni, kada ko kasabahapon. Oo, iyo. Oo. Hindi yan midbit, pero big-endorse man ang gamping klawan na pigapon. Iyo, oo. Ang punto duman, ang unang-una, dahil siyang kwarta, totoo. Iyo, dahil mobilization. Oo. Pero kasapon, may kauron akong mga estudyante. Mamundo sinda, dahil nga sir nakasabay si Mendoza. Ano, siya nga akong Mendoza? Si Rick? E ba ko nga sir si Rick? Si Heidi, angan nga ako si Heidi Mendoza. So na-interview mo nga sir? Nga ako, yung man ang gada no. Binoto mo nga ito? Gusto sabi, BP, dahil mo ito binoto. Di ako mataram na to sonta kang salbatana ka na. Naligawan mo nga ni. Pagod ako, si Manong Rick na Mendoza, si Heidi pala. Okay, sige. Bye-bye. Sarapin. Noel na ini na. Papatugaon mo ako doon sa under na. Aba ako magtuga. Alright. O, ang number 10 ngunyan, ako sa lingkop, yun na ini, Camille Villar. O, pag nagkataon, dua ang Villar sa Senado, dua ang Cayetano, dua ang Tulfo. Sumaseda, dahil na talaga ano. Haloy lang na kuan ito, henerasyon na may maseda, si Manong Ernie. Dahil nang maseda ngunyan na alat-alato nindo. Dili kita mapuon sa hababa. Alright. Camille Villar, number 10. Une, number 11. Ini medyo baka may mga slight changes ini. Pero as of now, kung 97.36% na, garo ang apektado si Amy, di ba? Pero si Lito Lapid ngunyan is 13,120,800,866. Ang number 12, si Manang Amy Marcos. 13,036,730. Dit ang gap niya sa kay Lito Lapid. So number 11, mga tugang, medyo number 13, si Tulfo, si Seto, so sarong Tulfo, si Ben, gari linamang nga niya kigari mga nasa 1 million gayon. Medyo harayo na ito eh. Medyo harayo na, tabi gayon. Pero I do not know. Pero halata-laton tatamay na tada pang diit, mga tugang, para ma-assured na si Amy Marcos ang number 13, number 12 na senador kang nasyon. Ang nagapatakbo ngayon ng bansa, hindi naman si BBM, sabi niya. Ang nagapatakbo, dalawang apelyido lang, uyog-uyogon mo yan. Manito rin siya natakdag mo niya. Wala talaton ta, yan tabi mga tugang ang resulta tabi sa Senado, 97.36%. Ang kabata kasubhapon baga, sa totoo lang, di ako nangiturog. Naguli ako sa harong, nagtukaw-tukaw ako. Pag ako kaya pagal, di ako nangingiturong tulos. Nagpiyong-piyong akong alas 12. Ay nga niya ka, mapadi si JB ako ta. Kanya may mga proclamation pala. Bata ka subanggi na naman, gusto ko na magkaturog ti Atam. Nagbuka naman ako ki television, salbatana. Nagkairiling ko naman duman na sa mga kadaklan sa miyembros kang Quadcom. Bako yung paling na mga nagparatararam during the investigation, nagkatarakdag sa eleksyon. So mga yaon duman mga tugang na mga nagkarandidatong senador. Sorry po sa mga supporters. Pero ini ang katotohanan makulog. Kamo naghiling kamong Quad Committee kang Enot na pig-imbestigaran si Vice President Sara Duterte kan sa iyang mga ito confidential fund. Iniimbestigaran sa utong sa mga vloggers na critical sa inda pigparatirira sa inda buda sa administrasyon. Iniimbitaran pigparalamlaman duman. Pati si BP Sara baga nalamlaman duman. I-trace back ta so nangyari duman sa Quadcom.
Sabi nga ni kaniba, so Quadcom was created, mga tugang, para imbestigahan ang Vice Presidente. O ano nangyari ngunyan? So mga sikat na personalities duman, daraog mga tugang sa eleksyon. Si Dan Fernandez, dinaog ni, sa itong babayi pa di, dating taga-ABS-CBN, si babayi? Sol Aragones, o governor sa Laguna ito, adi. Pinarubas pa nga nito na tig-supportaran niya si Marcolita. Oo, iyo baga di. Marcolita baga so saro sa nagpusol na saraduan sa ABS. Nyan, iyo baga. Ari ka bang niya duman? Pinaliwanag niya man. Iyo baga di, o ili nga. Si, oto so saro pa, so pirming high blood. Si pirming, ikukontempt ka ngaya, pag naik kang itiminultol. Si Benny Abante. Yan si Abante Bono saro pa pa Paduano yon. Oo. Nagdalaga na senador. Ito si iba ito so gigulpikan mga vlogger ta. Pagdapo mag-cooperar so witness o so ambitado, contempt niya. Namo siya to contempt. Di ba? Wara na ngunya. Dahil man ang garana, si Abante, Benny Abante, so medyo umininit so payo kay BP Sara. Oh. Dahil nang garana, so mga yaon duman sa Quadcom akada. Si Kimbo, so Vice Chairman kang seto, Vice Chairman kan appropriations baga. Si Kimbo nagkadaraog so mga personalidad duman sa duman tabi sa Quadcom committee hearing. Tabi, I do not know kung ano ang kung nata nangyari iyan. Dahil ko aram. Dahil kitang solid na ebidensya na nagsabi kung natatasinda po dai ibinalik kan sa tuya na mga konstituentes, dahil binugtakan konstituentes sa Senado o sa posisyon giraray na sa indang pigdadalagana, nagkadaraog. Si Benny Abante, nadaog. Kimbo, nadaog sa pagka-mayor. Sa mga nagkadaraog, pati Jeremy Meridbabe, ito pang saro duman. Anyway, iyo tabi yan. Ang sabi kanibang political analyst, ang hiling ninda, baka tabi iyan, although dahil sindakin mga solid na ebidensya, mas kita digdi sa probinsya, dahil kitang mga solid na ebidensya tungkol dyan, pero ang term nilang pigagamit, protest, votes. Binuruto da ining mga taong ito, so kalaban kan mga taong iyan, bilang parte kang protesta kan mga botante. Yung analysis kan iba. Diba? Ay, kita sa probinsya, tagasagap man sa nakita kan sa endang tagasagap man sa nakita, mga tugang kan pigbabareta ni na duman, tadigli sa tuya. Mga tugang, tagadangog kita kan nangyari duman sa national na sitwasyon. Si Bong Revillahen, paano na? Di man mga nangganas, dahil wala baga sa top 12 si Bong Revilla. Dahil na epektibo sa linya. Di ba? Si Epe, Philip Salvador, dahil na. Si Manny Pacquiao. Halawig. Si Manny Pacquiao. Si pa sa artista. Si Juan. So nagparapanao kay jacket, bulat t-shirt sa campaign. Nabibidyo baga ito? Alingwang ko lugod na palibas ang pigiiling ko. So, ang pigiiling ko si Juan. Pigiiling ko so, ibang pigiiling ko eh. Kasi, ito. Si Willie. Si Kuya Will. Dahil, sabi niya, makulog pala niyang madawi baga. Diba? Ang hiling niya gari, so magana talaga siya. Buda sa biyaon siya eh. Willie Revillame. Yan. Wala niya. Kaya, depo sinda, kaya sinda mga tugang, arugay. Pero yun na yan, ayan ang boses kantawo. Yan tabi ang naging desisyon kantawo. Kaya mga tugang, yung tabi yan ang satuyang dapat na dangugon. Sinda binugtag kan tawo, alatunta sinda mga tugang na magtrabaho.
Salamat kan sa inyong pagantabay. Masunod na mga tugang si Edwin Peralta para po sa mga bareta ngunya na pag-aaga. Yan po kasabayan sa iyang partner na siksing Jasmine Baloloy. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, Henry Maceda po. Salamat. Goodbye. God is good all the time. Mabuhay. Through the moonlit nights with your love. Tama na! Taste the summer with San Miguel Beer. Tara na, sumama na. San Miguel Beer, buksan na. Taste the summer, summer.